Tikcu caan ṭha caan sunglawi in petu a hmaisa in Pathian hming thangṭhat in um seh. Hi caan karlak thupi neih hrih hlan te ih caan in pek a si ih thupi hlun tuzan caan ah ron hman thotho ka tum ih, a poi ciamco lo ke. Thupi hlun khal kha ka sermon hrih cuang lo ih, curuangah caan karlak ih caan in pekmi si ruangah khan meeting kha meeting hrih si lo ih ka ti ih thupi thar lawng ron sim cak um viau nain ih ka rak timtuah ciami kha si tikah, Isaiah bung 55 cang 6nak te kha nikum ih kan thupi kha thupi ah kan ron hmang ke ti kha a hmaisa in ka ron sim duh. Isaiah bung 55 Cathianghlim siarnak ka nei ding, cang 6nak te ka siar ding ih, ton a theih lai ah Bawipa cu hawl uh, a nai lai ah amah ko uh, ti kha khami cang te lawng kan ron siar ding ih, a thu kan siarmi Pathian in mal in sawmsak seh. Bomnak dil in thlacamnak nei ta ke. Cungnung bik kan Pa, kan Pathian nung, tuzan caan ah na fale minung hi zat tla nangmah lo thangṭhat thei ding kan nunnak lam in hruai ih lungawi thu ka lo sim. Tuzan caan ah Pa Pathian, na thuthang ṭha kan sim dingmi, nangmah a lo hawl thiamtu le nangmah a lo neitu kan si theinak ding ih kan timtuahmi tla, Thlarau Thianghlim nangmah in in bawm awla mal in sawmsak hram aw. A ngaitu a simtu kan zaten hlawknak ih a can theinak dingah Thlarau Thianghlim mal in sawmsak dingah in rundamtu Jesuh Khrih min thla kan cam, Pa Pathian nung. Amen. Ih Isaiah bung 55 cang 6nak te nikum ih kan thupi kha thupi ah kan von hmang ke. Khatawk sung thu kan sim thluh ah a netnak ah tuikum thupi thar ah a net thar kan von tum ke ti kha kan thusim ning dan te kha ka von sim ta duh si cu. Hi Baibal bung cang kan hmuh bangin ton a theih lai ah Bawipa cu hawl uh a ti. Ton a theih lai ih Bawipa hawl uh in ti ahcun ton theih lo caan hi a um ding ti cu thil fiang zet pakhat a si. Curuangah tuzan caan ah hin ka sim duhmi thutawite pahnih cu ton a theih lai timi le ton a theih nawn lo caan thu kha himi thupi sungta pahnih te hi von la sehla sim tum ding ih ka timtuahmi a si ih, cumi thu pahnih te kha tuzan caan ih kan ruah awk ding le thazaang kan pek awk dingmi ih ka duhmi si. Ton theih le ton theih lo lai caan te kha kan von sim ding ih, ziangtikah ha ton a theih nawn lo ding Pathian thu, a ton theih nawn lo ding thu hi kan von rel ta phot ke. Ton theih nawn lo ding kan ti tikah hawl hmuh khal a theih nawn lo ding ih, curuangah ton a theih lai ah ti bangin ton a theih nawn lo caan a um ding ruangah ton theih lo caan kha kan von sim ding ih, Baibal bung cang ahcun Amos bung 8 cang 11nak kan zoh a si le khan cu, hi ram sungah hin paam ka tlunter ding. Cuih paam cu rilrawn paam le rawl le tidai paamnak si loin Pathian thu paamnak ka ra thlengter ding a ti. Curuangah kan Pathian hi tawk in sawm bangin ton a theih lai ah Pathian cu hawl uh in ti bangin ton theih lo caan ah a ra thleng ding ti kha a fiang ih, minung tampi an sim ṭheu bangin kum 7 harsatnak khal in minung tampi in an rak sim ṭheu ih, Thupuan lam an zoh a si le khan. Curuangah Pathian thu cu a har lai ding ih ton a theih nawn lo ding, kan duh khalah ton a theih nawn lo ding ti cu a fiang. Hitawk Amos ih kan hmuh vekin paampi a ra tlung lai ding. Pathian thu kan hawl rero ding nain kan hmu dah lo ding. Ti le rawl si lo, Pathian thu paamnak a ti ruangah Pathian thu paampi a ra thleng lai ding. Cuih paampi cu a ra thlen hlanah hitawk bangin hawl uh, a nai lai ah amah ko uh, ti hi in sawmmi a si. A ra thleng lai ding. Cuih a ra thleng lai dingmi, cuih a ra thleng lai dingmi harsatnak um ruangah tui paṭhat kum, Pathian thu duhtawk ih kan ngai thei kum le Pathian thu tam zet lai a simtu minung tampi an um lai ah kan thlarau hrangah kan nunnak ah Pathian thu hi ziangtin si kan rak set khawl ding. Nasa zetin paampi ra thlunnak ding hrangih kan hman dingah Pathian thu hi tu ah hin set khawl aw ih amah hawltu kan si, amah naihtu kan si ringring ding kha ka run sawm aw duh. Joseph in Faro ih mang a lehsakmi kha kan von thei cio ding, a thuanthu cipciar kan sim lo ding ih, Faro in mang a man ih, caw thau tak le caw ṭawl tak, fangvui se tak le ṭha tak mang a man a si kha. A san cu a bang aw a ti. Kum 7 pampi a thleng ding ih, paṭhat kum khal kha a ra thleng ding. Pampi a ra thlen hlanah paṭhat kum a ra thleng ding ti kha a si. Cuih paṭhat kum cu, kum 7 paṭhat kum cu, kum 7 pampi a ra thlen tikah cun paṭhat kum kha nan hngilh thluh ding a ti. Cuvek thotho in hi in rak sim duhmi kha himi thawn thil bang aw a si. Joseph in paṭhat kum ih ei in fang tampi a rak khawl bangin tu kan paṭhat kum ah kannih khal kan khawl ve ding si. Ziangruangah kan khawl ti ding, pasiat kum a ra thleng lai ding, harsatpi a ra thleng lai ding. Mi in, mipi in Pathian thu an hawl ding ih, Pathian thu cu khui ah so um an ti, an hawl rero ding nain an hmu dah lo ding. Pathian ṭongkam theih ding hi a um nawn lo ding. Cuti, cuvek ih harsatnak pampi a ra tlun caan ih kan hman dingah tu mino kan si lai ah hin Pathian thu hi nasa tak ih kan rak hawl cia ding kha tuzan ah khan ka run sawm aw duh a si. A karlak ah thu ka von bet ke, thuhmai von rel kha tum sinain ka hngilh ih, nikum ah kan ṭhalai leader in ih thu in sawmmi cu Isaiah tuikum ah kan siarsuak tum kei uh in ti ih a siarsuak mino kan um maw cu ka thei lo ih kan siarsuak cio maw? Maw, himi bung 55 cang 13 tete hi kan siarsuak maw? Thupi kan rel ding kan ti len, kawkal kan hawl ciamco, thupi duhmi kan hril ciamco ih nunpi te kan tum maw? Mino caan in pian le kei cu challenge ka neih ringring kha maw himi hi? Kei mino lo, mino lo ka ti men kei cu hman in ka tuah ringringmi si. Isaiah ka siarsuak ve si. Kan leader thu ka awi ih siarsuak in sawm ruangah ka siarsuak ve tuikum ah. Cuvekin tu hi thupi thar kan nei ih Pathian duhnak in lo uk seh ti thupi kuatkhat Piter bung 4 cang 2nak ta kan nei leh ih bung nga lawng a um. Tuikum sungah nazi 1 sung lawng caan na pek le na siarsuak ding. Pathian hrangah kan nunnak hi Pathian duhnak in i uk seh ti ih nai 1 sung lo ukter tum awla hi Piter bung 5 hi na siarsuak ding. Ka hnaṭuan phah men man hi voi hnih ka siarsuak zo. Curuangah a ol tuk hi bung 5 hi maw? Nai 1 ṭha tein nan siar len nai 1 sung man siar a ti lo. Curuangah kan nunnak hi Pathian ih in uk dingah ukter in hihi tuikum ih ka thupi a si. Kan nunnak Pathian thu in i uk seh ti ding. Kan siarsuak kei uh. A sau lo tuk. Isaiah cu a sau tuk ih, ti ngerngo deuh, ṭul an in um phah deuh. Sinain tuta hi cu amai bung lawng si loin Piter hi pakhatnak hi bung 1 ihsin bung 5 lawng a si, tawi tete si ruangah siarsuak kan tum cio ve uh ti tla kha, ka run sawm aw duh a si cu. Ruangah nitin kan nunnak ah Pathian thu hi hawl hi kan tum ringring ding. A tlunah kan vun zoh ta ding, ziang vekin kan hawl ding ih ziangtin kan feh ding ti hi. Isaiah bung 45 cang 19 ahcun ka vun bai hat cia lo e. A thup tein ka sim lo. Ka tumtahmi khal hmuh theih lo ah ka thup lo. Ramthim le nelrawn ah i hawl uh, tiah Israel mi pawl khal ka ti dah lo, a ti. Curuangah ramthim lak le nelrawn hlapi lak ih va hawl ciamco ding a si lo. Pathian thu cu kan sungah a um si. Curuangah hlapi kan feh ciamco le ralkhat kai le hmun dangdang ih kan tuah ṭul lo ih Pathian thu hi kan sungah a um. Cumi cu Pathian in in hawltermi cu si. Amah kan sungah ih ummi a si. A tlunta ah kan bung 55 cang 1nak te hi kan vun zoh tum ta ke cu. Bawipa in ra uh, ti a halmi hmuahhmuah ra uh, hinah tidai a um. Ra uh, paisa a nei lomi pawl le a nei lomi pawl, rawl ra lei uhla ei uh. Ra uh, sabitti le cawhnawi ra lei uh, man loin nan ngah ding. A mak tiah kan Baibal hi kan Pathian thu hi. Ra uh, a ti si. Paisa a nei lomi pawl ra lei uhla ei uh, a ti lala si. Theihthiam har zet tio. Kha. Ti a halmi pawl, hmaisa Amos ah kan siar vekin paampi a tlung lai ding, tidai halnak um lai ding. Kan nunnak ah Pathian thu kan hal maw? Cuih tihal pawl cu ra uh in ti. Cawhnawi le khuaiti, cawhnawi ra lei uh in ti. Cawhnawi cu Pathian thu a si, rawl a si. Tui kan thupi bung cang kan zoh sehla 2:2nak ah, bung 2 cang 2nak ah Piter in, "Naute vek si uh, cawhnawi duh ngai na uh, cule nan in ding in nan ṭhang ding," in ti. Curuangah cawhnawi hi Pathian thu a si. Pathian thu hi kan duh ih kan ngainat a si le khawn kan ṭhang ding. Cuih tihalmi pawl cu tangka a nei lomi pawl a ti si, ra lei uh a ti lala, ziangin kan lei ding tangka len nei si lo. Ra lei uh, ra lei uh in ti, ziangtin kan lei ding, kan tikcu kan pe ding. Pathian thu ka ngai thei zat kan ngai ding, mi thusimmi khal kan ngai ding, tampi in kan ngai ding. Cuih hnawi ti Pathian thu tampi kan ngai tikah cun kan ṭhang lian ding a si. Curuangah hi sumpai lei thei lomi Pathian ih a rundamnak a Fapa in pekmi hi a Thuthang ṭha hi caan pekin tuikum ah tla study Bible kan nei ding in ti kha Friday zan ah tel kan tum ning. Cucu kan leimi a si, kan tikcu caan pe in si lo maw? Ngaitheinak in kan nunnak kan leimi a si. Cumi cun kan lei ding. Cuih kan lei tikah cun kan ṭhangso ding si. Curuangah hi Bible bung cang in tihalmi pawl ka hnenah ra uhla rawl ra lei uh in ti. Cucu kan ṭhanlennak ding a si. Ziang ruangah so rawl a si lomi hrangah paisa nan hman ih nihlawh nan pek rero ti kha bung 2nak a hnuai lamah kan von hmu ding. Daan peksalnak bung 4 cang 29 hrawng sin ka thei. Nan thinlung takte ih nan hawl ahcun nan hmu ding ti si cu. Curuangah Pathian thu kha feh men, tel men si loin, caan pe ih kan hawl ngaingai ih kan thinlung taktak pe ih theih duhnak taktak thawi kan feh a si le khawn kan hmu ngeingei ding tinak si. Cumi a ngahtu Pathian thutak thinlung zate a hawl ih a hmutu cu si lo maw? Rawl lak ih rawl thaw bik an ei ding ti kha hi tawkah cang 2nak a hnuai ah khin a vong um ding. Rawl thaw bik cu Pathian thu a si. Nitin kan nunnak ah zumtu pawl ih kan rawl thaw bik hi Pathian thu a si. Pathian thu von thei ih amah hnen ih um lo ih minung duhdan duhduh ih kan um a si le khawn thil ti hi a thaw thei lo. Ziangtik hmanah a thaw thei lo. Kan thinlung kan ṭhing aw thei lo ih thil kan tuah ve maimai. Thil a thaw thei lo. Pathian thu hi a thaw bik, rawl thaw bik a si. Cumi cu kan nun ih pem tiang dingin harsatnak ra thleng caan khal ih hman ding kan neih tiangin hi Pathian thu paṭhat kum a si lai ah hin kan thinlung zaten amah kan ko ih amah a nai lai ih kan hawl ih cu thinlung tak ih a hawlmi pawl cu Pathian an tong a si. Cuih Pathian a tongtu pawl cun nitin an nunnak ah lungawinak thawn an khat ih diriam takin an um ih leilung tlun tisa duhnak men in feh si nawn loin hi kan thupi thar a si vekin kan thupi thar ih in sim bangin Pathian duhnak in lo uk seh. Si lo maw? Pathian thu a neitu, a hmutu, a cotu pawl cu nitin an nunnak ah leilung tlun tisa hiarnak, duhamnak, zuritnak, nupa sualnak tuahnak lakah si nawn loin Pathian duhnak ih uk ding ih nitin kan nun kan hman cio ding kha hitawk sungin in sawm duhmi a si. A thu kan sim kan phuanmi Pathian mal in sawmsak hram seh.